Mwambie Bamungaki mwabanga abele kundi mwambie. Kumanyise Bamungaki mwabanga kumalo kema ageze. Kwa yeko utunene kujenabo kwa kutundishikwa kikole. Kujenabo kwa kutundishikwa kupanza nyoto ya patuko. Kwa kwanza nyoto ya baba abele kibinti ya patuko akiyekowa wakafuka ya mudulu. Kutumine kunene kukumpa na kwani. Bukole ekulele iki mukitendelo cyandi kujinemo bakumusha kujidikira cyangwa ko kugendera na kikaluni nekitanga tsabekwanga nebiyo wipe ikumayimo ko kusate le kontendele amen Mjiwanganya na mtu ni mkono na katata kanisa